Los 5 cargos tienen un prerequisito que está establecido formalmente. Y desde ese punto de vista yo creo que lo que se ha hecho es un concurso de personas que se han tomado la decisión respecto del comité correspondiente de quienes van a proponer, y eso lo resolverá cada Cámara. Entiendo que lo vota el Senado y mañana lo votará la Cámara y ahí nos pronunciaremos al respecto. Respecto del ruido, bueno, algún fundamento tiene. Lo que yo puedo decir al respecto es que en su oportunidad la Cámara de Diputados, requerido de la misma condición y bajo esta presidencia, entregó todos los antecedentes al Ministerio Público, así que solo puedo decir aquello.